АллахӀ Далла хастам бо-кх вай массо а хьолехьа. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀана хастам бо-кх Цо вайна хьан рузба даларна. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀана хастам бо-кх вайна хьаьж даларна. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀана хастам бо-кх бусалбачу нахана Мухьаммад умматан хьаьж делла, хьан рузба делла, хьан дерриге дуьнен тӀехь долуш долу латта вайна ламазан хьо цӀеначу латте хьо дӀахӀоьттича хьуна ламазан хьанал и хилар. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ Далла хастам бо-кх вайна АллахӀ Дала хӀара беркате Рамадан бутт вайна балар. И Рамадан бутт бу иза, шен чохь вай дина долу дика дуккха а, дуккха а сов доккхуш, оцу кепара дина долу вонна а бекхам а сов болуш. И Рамадан бутт бу иза, оцу чохь хьуна ларвала, дикан тӀехь сов вала, хьуна атта дина болуш болу бутт бу иза. И Рамадан бутт бу иза шен чохь беркат дерг. И Рамадан бутт бу иза, шен ваьхьарг ю цунна АллахӀе къинхетам, цунна юкъа ю хьуна Деле гечдар, цунна чаккхе ю хьуна жоьжахати цӀарах хьалхавалар. Вай дуккхаза а хьехаш ду, оцу АллахӀ Дала оцу шен сийлахь долу Къуръан чохь иза мархи бутт вайна тӀебиллар бусалбачу нахана дуьйцучу аятехь, АллахӀ Дала шайн марханаш кхабар ша шуна тӀедиллина аьллачу аятехь чекхъенгахь: «لعلكم تتقون», шу хир дацара теша Делах кхоьруш аьлла. Шу хир дацара те Делах кхоьруш аьлла АллахӀ Дала далош. Цул тӀаьхьа догӀуш долу аятехь АллахӀ Дала ша могуш воцуш волчунна, некъахь волуш волчунна и марха дӀататта аьтто хилар билгалдоккхучу аятехь боху АллахӀ Дала шен маьӀна долуш ду иза. АллахӀ Дала ша шуна лууш ма вац шуна, шуна цхьа хало ян, АллахӀ лууш ма ву шуна ша бина болу къинхетам хьалабуза лууш ма ву ша. Шух бина болуш болу къинхетам ша шун нийсачу новкъа дахар хьаладуза лууш ма ву ша, аса ша шун нийсачу новкъа тӀе даьхьна къинхетам шена бина хилчахь шена Ӏибадат делаш, ша хеставелаш бохуш шен маьӀна дохуш, оцу аятан чекхъенгахь боху АллахӀ Дала: «لعلكم تشكرون», шу хир дац теша, АллахӀ Далла шукур дечарех хир дацара те шу. И такъва бохуш долу, Делах кхерар бохуш долу олий Дала до вай иза дукха хьолахь, амма шен ослангахь гӀолехь хир дара цуьнан маьӀна, оцу Делан Ӏазапах ларвалар бохуш долу маьӀна далийчохь иза гӀолехь дерг хир дара. Оцунна и такъва бохуш долу хӀума вай аьлчахьа, АллахӀ Дала вай коьрта билгалдаккха дезарг ду, АллахӀ Дела вайна Ӏазап дала лууш вац, амма АллахӀ Дала дӀахӀоттийна цхьа закон ду. И закон хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ Дала ша шена а хьарам дина ша боху зулам. АллахӀ Дала дина долуш долу зуламанна, стаганна зулам хӀоттачунна бекхам бийр болуш бу. Зулам дац ткъа АллахӀана шукур деш, Дала деллачу диканна хьо ца хилар. Вай дӀахаьттачахь, бӀаьрзе волуш волу саге, цунна хаьттачахь хӀора ду вайна, ахь цунна хаьттачахьа, нагахь санна саг шена делла долу бӀаьрсан хастам беш и Далла вацахьа, и шена Дала делла долу бӀаьрса, Дала ца магийначу метте дӀахьийзош и валахь, цо дийриг зулам дуй аьлчахьа, дуй буур ма бу цо, чӀагӀо йина ма цо, бакъала и стаг зуламхо ма ву аьлла. Иза хьарам долчу хӀумане, Дала ца магийначу хӀумане дӀахьажа муххал мегар ма дацара, хӀора сахьтехь, хӀора минотехь шена Дала делла долуш долу бӀаьрсан хастам бан безаш варе эр ма дара цо. Вай дӀахаьттачахьа, мотт ца хууш волу саге, мотт хаа хууш Дала и мотт бийцар, и ниӀмат дала а делла волуш волу стаге, аса Далла хастам беш воцуша, оцу шен лелош болу мотт а хийла гӀуллакх дерг доцург а, зуламе дерг а дуьйцуш волу стаг, и стаг зулам деш вуй аьлчахьа, дуй биъна чӀагӀо йина ма яра цо, бакъала зуламхо ма ву иза, Ӏазапан хьакъ волуш ма ву иза эр ма дара цо. Бакъала Ӏазапан хьакъ волуш ву эр ма вара цо иза. Вай, хӀунда аьлчахьа, тахана цунга вай хаьттачахьа, цо эр ма дара вайна и бӀаьрга мотт, иза вай багара мотт, и бийца Дала и ниӀмат доцуш волуш волу, делла доцуш волу сага, оцу сага хӀора сахьтехь, хӀора минотехьа вай хастам бан беза эр ма дара цо. Вай дӀахаьттачахьа, шен даа мала а лар доцуш волуш волу, оцунна гатто йолуш болу тахана дуьнен тӀехь дуккха а бу и санна болу нах. Оцу нахе вай дӀахаьттачахьа, аша хӀун эр дара, Дала шайн даа мала а делла, оцу шайн дуучух молчух Далла хастам ца беш бохуш болу нах, оцу цул совнаха, аса шайн дуучух молчух исраф деш, и халакдеш болуш болу нах, мискачунца, гӀийлачунца дакъа деш болуш болу нах, и нах зуламхой буй аьлчахьа, дуй бууш чӀагӀо йина ма яра цара, и нах зуламхой ма бу уьш, Ӏазапан хьакъ ма бу уьш эр ма дара цара. Оцу кепара вайна дуккха хӀума а, вайгара дӀаэцчий бен, вайна гуш ца хуьлу. ТӀаккха АллахӀ Дала аятехь ма-аллара, Адам-пайхамар дина долу доӀа ду-кх иза: «ربنا ظلمنا», аьлла. Вай массо а, вай вешан синошна зуламаш деш ду вай, АллахӀ Дала гечдойла вай ледарлонашна, вай АллахӀ Далла ца деш долу шукурна а АллахӀ Дала къинхетам бойла вай. Вай хӀораммо а хаьттачахьа, со вуй теша АллахӀах кхоьру аьлла, хӀораммо ша хаттар дичахьа, вай хӀорангахьа цхьацца билгалонаш ю шен яхар йолуш. Ша ле деш долу, вай цхьацца ледарлонаш йолуш, цхьа стаг вац, вай цу хӀуманах лардала а гӀерташ, амма юха-юха вайгара оьгуш цхьа хӀума волу, хӀора стагана шен коьрта чохь дагадогӀур ду иза. Хьан лелай юха дерриг соьгара аьлла, хӀуманаш хийлал диц вай а хийла цхьацца, кегара хӀуманаш хуьлу вайгахьа. Оцу хӀумане дилчахь, хьан ийман чӀогӀа долчу хенахь, хьо оцу хӀуманах ларвалар муха хуьлу, хьан ийман гӀийла долчу хенахь, хьан Делах кхерар лагӀделлачу хенахь, хьан агӀо муха хуьлу. Цул шолгӀа анализ ю вай Делах кхерар бохуш вай вешкахь нагахь санна вай билгалдаккха лаьаш вай далахьа, вай ламаз тӀехь муха ду аьлла, оцу хаттарга а вай дичахьа, оцу хӀуманаш хьан билгалдоху вайна. Дика ду, вай и билгалдаьккхинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хаттар до вай, вайн мел мехала ду иза Делах кхерар бохуш долу хӀума, оцу Делан Ӏазапах ларвалар бохуш дерг, вай мел мехала ду иза, вай мел сатийса дезаш долу хӀума ду иза аьлла, цул тӀаьхьа хаттар дан деза вай. И хаттар вай дичахь уггаре хьалха, Делах кхерар хьан сов мел хуьлий, хьо дикан тӀехь сов волу хьо, хьо вочу хӀуманах гена волу хьо. Уггаре хьалха бохуш дерг ду иза. Цул тӀаьхьа Делах кхоьруш волу стаг, и стаг Делах кхоьруш чӀогӀа мел хуьлий, цуьнан ийман чӀогӀа хир ду цуьнан. Иза ийман шен чӀогӀа мел хиларе терра, цу стеган хир ву хьуна иза, хьо дуьненахь, эхартахь ирсе хир ву хьуна, синпаргӀато хир ву хьуна иза. Цул совнах вай аьлчахьа, оцу Делах кхоьруш стаг чӀогӀа мел хуьлий, хьо дуьнен тӀехь долу хӀуманах кхерар кӀезиг хир ду цуьнан. Оцу Делах кхерар лакхара мел хуьлий, доьналла алсам хир ду цуьнан, хьо дуьнен тӀехь ша лелаш, шен дахарехь ша арабаьккхина болу некъашца, Делан пурбанца, оцу шен доьналла бахьана долуш толамехь хир ву иза. Вай дӀакъовла йичахь, вай массарна а доккха мехала долуш, вай сатийса дезаш долу хӀума ду иза. АллахӀ Дала оцу аятехь билгалдаьккхина долу: «لعلكم تتقون», шу хир дацара теша, АллахӀах кхоьручарах хир дацара ши теша аьлла бохуш долу дашехь билгалдаьккхина. Цул совнах вай нагахь санна дика ду, вай эццал мехала хилчахь, Делах кхерар бохург соьгахь муха совдаккха деза ас аьлчахьа, вай Къуръан чу хьовсийна хан цу хаттар дан деза хьо иза. АллахӀ Дала Къуръан чу боху, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: «يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون». ХӀай ийман, хӀай нах, боху АллахӀ Дала, хӀай нах, шу Ас АллахӀан Ӏибадат дойла аша, шу а кхоьллина, шул хьалхара дӀабаханарш а кхоьллина волуш волу АллахӀан Ӏибадат дойла аша, لعلكم تتقون, шу хир дац теша, оцу АллахӀах кхоьручарех, оцу Делан Ӏазапах ларлучарех хир дацара теша. Оцу хӀумано вайна билгалдоккху, вай иза лакха хьахийна долу марха кхабар санна, оцу Ӏибадатах цхьа дакъа ду и марха а, амма оцу дерриге Ӏибадато вай оцу Делах кхераре буьгу хьуна боху. Нагахь санна муьлха бахьанца, нагахь санна стагехьа, цунна шен кхетаман семо, цуьнгахь мел ю, оццул ца вуьгу хьо цо боху. И бохург хӀун ду цуьнан маьӀна аьлчахьа, цо ша деш долу Ӏибадат тӀехьа, со хьанна хьалха дӀахӀоьттина ву, ас деш долу Ӏибадат хьанна деш ду? Со марха кхобучийн со ларвалар хьенан дуьхьа ду? Ша иза шена хир йолу йолан шен сурт хӀиттош, оцу йолан са а туьйсуш, и ойла шена, и кхетам шена сам мел боккхий саго, цунна оцу хӀуманна тӀехь сем, ша хӀора деш долу сужудан, ша оцу АллахӀан сужуд деш ву-кх ша, ша деш долуш долу хӀора далош долу такбиран оцу АллахӀан деш ду-кх ша, шена цунах ял хир ю-кх бохуш, и ойла цу стеган сем мел ю, цунах ял иштта хир ю хьуна цунна боху, цунна ял сов хир ю хьуна цунах, оцу вай дуьйцуш долу Делах кхераре цо вуьгур ву хьуна иза боху. Цул совнах, вай кхечу аятехь боху АллахӀ Дала, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, Бану Исраил хьокъехь: «وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون». Оцу Бану Исраил хьокъехь доьссина ду хӀара, амма шен ослунгахь вайн массарна а догӀуш ду хӀара. ХӀара догӀуш хӀокху аятехь бохуш дерг, АллахӀ Дала шуна делла долуш долу хӀара дин, шуна делла долуш долу Делан калам, и хьаэцалаш, гӀарчӀ алий цунах тасалолаш боху. ГӀарчӀ алий тасалолаш боху, «واذكروا ما فيه», цу чохь дерг, «واذكروا» аьлчахьа хьехаделаш иза. ТӀекхиа а гӀерташ, кхета а гӀерташ, АллахӀ Дала вайга бохуш долчуха, иза юха-юха вайна карла а доккхуш, вайна хьехадар боху вайна иза. «لعلكم تتقون», хир дацара те шу Делах кхоьручарех. Оцу хӀумано а дуьгур ду вай оцу Делан каламах тасадаларца, вай цунах кхета гӀерташ, вайна сих-сиха вайна карладаккхарца, оцу Делан дин, хьадисаша а, массо а агӀо а вай оцу хӀуманна тӀехь кхета а гӀерташ, вай юха-юха мел хьехадой а, оцу хӀумано а Делах кхерар совдоккху вай. Цул тӀаьхьа кхечу аятехь боху АллахӀ Дала: «وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل». АллахӀ Дала боху, хӀара шен нийсонехь бу шуна боху. Хьо нийса некъа тӀехь дазалаш боху, шу тӀехь ма дазалаш, кхечу болу некъашна тӀехь ма дазалаш. فتفرق بكم عن سبيله. Оцу кхечу некъаша шу галдохур ду шуна шен нийса новкъахь боху АллахӀ Дала. ذلكم وصاكم به. Шу хӀокху хӀуманца шу деш весет ду шуна, لعلكم تتقون, юха а боху АллахӀ Дала, шу хир дацара теша Делах кхоьручарех. АллахӀ Дала хӀокху аятехь билгалдоккхуш дерг вайна, ши Делан дин тӀаьхьадазар, оцу Делан некъа тӀехь, цхьана некъа тӀехь бусурба нах вовшахкхетта, тобанаш еш бекъа а ца луш, оцу Делан динах тасабелла, цунна тӀаьхьабазар цхьаьна а кхеттина, оцу хӀумано а Делах кхерар совдаккхар гойту вайна иза. Вай хьахийна долуш долу Делан калам тӀаьхьавазар а, Делан калам хьехадар а, Делан дин хьехадар а, дерриге а юха-юха карладаккхар а. Цул совнаха, оцу вай кхетам сема а болуш, вай деш долу Ӏибадат дар а, оцу дерриге а хӀуманаша вайна оцу Делах кхерар вай совдоккху хӀума боху. Нагахь санна, оцу само вай бохуш йолу кхетаман само боху, адаман шен дахарехь а оьшуш ю иза, ша вехачу хенахь чохь а, амма хӀокху Рамадан баттахь ша багахь марха долчун къаьстта оьшуш ю иза. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда шена, къамелехь ма боху: وإذا كان يوم صوم أحدكم, шух цхьаъ мила велахь а, марха кхобуш валахь, иза цо шен маттера оьзда доцу къамел ма долийтийла боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Мохь ма хьекхийла цо боху. فإن سابه أحد أو قاتله, нагахь санна цхьа стаг цунна коча ваханехь, цунна цхьа дуйне йолуш стаг валахь, цо олийла: баккъала а сан марха ду, олийла цо. Баккъала а сан марха ду, олийла цо, боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда. Шен маттера оьзда доцу къамел ма долийтийла цо. Маьхьарий хьоькхуш дуйнаш ши, къийсамаш ши, и хӀуманаш ма леладой цо. Цхьа стаг шена коча веанехь, сан марха ду аьлла, и цунна хаза цунна иза а аьллина, дӀавирзина шен букъ тоьхна, нагахь санна и стаг кочара волуш вацахь, дӀаваха веза иза. Оцу вай дуьйцуш долу, вай и само бохуш дерг, вай кхетам сема латтабар бохуш долу хьал, цунна муха ду хьуна аьлча, хьо къаьсттина Рамадан баттахь бохуш дерг вай далийча, вай цхьа сурт хӀоттийча, вай хӀора а, масалан, хьо цхьа цӀена хӀума шуьйхьа урамца воьдуш ву, цхьа тӀех йолуш йолу машина ву, оцу Ӏам чуьра хиш туьйхи хьо. Цхьа сурт хӀоттадо вай. Оцу меттехь вай уггаре хьалха вайн коьрте догӀу хӀун ду, оьгӀазалла йогӀу вайн коьрте. Оцу стагана гӀуллакх мел доцург тӀехь ала а тарло вай. Амма цхьа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо оьгӀаз ма эхьалахь бохуш цхьана стаге аьлла хьадис ду вайн дуккхуза а хезна, оцу хьадис цхьаболчарна нийса ца кхетадо, хьо оьгӀаз ма эхьалахь бохуш дерг, оцу оьгӀазалла шен даг чохь къийлар ду моьттуш ву цхьаверг. Оцу даг чохь къийлар дац иза. Иза оьгӀаз ма эхьалахь боху, хьо хьайн хьоланна кхечу, хьо дахаран хьо сурт, кхечу агӀора а хьаьжна, хьо паргӀат хилалахь бохуш долу маьӀна догӀуш ду иза. Масалан, оцу вай муха ду хьуна аьлча, вай дерриге а дуьне, вай вешан хӀоранна а гонахьа хьийзаш санна хеташ ду вай ойланца цхьаьна. Оцу кеманца 10 километр, оцу хьаладаьлча, оцу сигала хьо охьахьаьжча, вай адамаш гуш ца хуьлу. Вайна цхьа зингатий бен чохь, цхьа зингаташ санна ма ду вай массо а. Вай хӀора а вай хьалаьцча зингаташ санна ма ду вай хӀора а. Вай хӀоранна а вай тӀе нислуш долу хӀуманаш вай дӀа ойла йичахь, хӀокху дахарехь ша вехачу хенахь, хӀума маца ца там долуш хӀуманаш, хӀума таме доцуш хӀуманаш хир ду, амма вайн коьрта дерг хаа деза хӀун ду, царах тӀукъа деш, хьан куьйга кӀелахь хьоьга нислур доцуш ду уьш, хьан куьйга кӀелахь доцуш ду уьш. Масалан, вайн арахь йолуш долу погода вайга хийцалуш яц иза. Масалан, сага лазар цомгуш хилар ца хилар, вай хийцалуш доцуш долу хӀуманаш ду уьш. Масалан, сага къанвалар, вайга юхатохалуш доцуш долу хӀуманаш ду уьш. Вай цхьа нагахь санна саг гичахь, погодана луьйш хила иза, я со къан сел луш ву те бохуш, оьгӀаз оьхуш хила иза. Сагана вайна вай гичахь, вай массарна ма хаьа иза, лартӀахь доцу къамел дуйла ма хаьа вай массарна иза. Оцу кеппара адамашкахь хила иза, цхьаьллигур цхьа таг вац шегахь цхьа сакхат доцуш, цхьаьллигур цхьа таг вац шегахь цхьа ледарло, цхьа агӀо йоцуш. Амма коьрта дерг вай дахарехь, вай дӀадахар царна хила дезарг хӀун ду, хьуна вайн плюсаш оцу хӀумангахь долуш долу, цуьнга хьожуш, оцеран тидам, оцеран хьайн хьажар цу тӀе дахийта а гӀерташ, оцу минусашна дӀа ца хьаьжжа гӀертар, оцу минусашна терго ца ян гӀертар. Хьо дӀахьаьжча, хьо массо а хӀумангахь гур ду хьуна плюс, муьлххачу хӀуманна тӀаьхьа кара ду хьуна. Вай и саг къанвалар эли, вай и къанваларгахь а цунна плюс ду хьуна цу. ХӀунда аьлча оцу ша сага шен могушаллех а, шен хазаллех а ша хервалар царна, оцу стаге бохучун кхетам бан дийш бу цунна, и хазалла, и могушалла шегахь хила долу гӀовра шен ца хилли. АллахӀ Дала шена делла хила хилар. Оцу АллахӀ Дала тӀаккха ша ца бина болуш болу хастамна тӀе нисо везаш ву оцу къанвалар иза. И саг и къанвалар ву, оцу хӀуманна тӀе нисо везаш ву иза, цхьана хенахь шегахь хилла йолу могушалла, хазалла цунна хастам бан беза аса. Вай муьлхха хӀумане делча а, Кхузахь цхьа масал цхьа дало лаьа суна, цхьана бӀаьрзе волуш волу цхьана кӀантаца къамел деш хенахь, шега цо аьлла долу цхьа дешнаш. Шега олуш шен накъосташа, элира цо, маржа Ӏа, Салавди, сан бӀаьрзе ву хьо бохуш долу къамел шега даллалцахь, ша хӀун олу хаьий хьуна, бахара цо шен накъосташка. ДӀадовлийша, дӀа олу ша. ХӀара шена и цӀарахь долу хьарам хӀума ца гардаьлла, ша кхин хӀун эшна ву моьттуш. Оцу шен бӀаьрзе хиларгахьа цхьа плюс дара цо лохуш дерг. Оцу кепара бусурба сага хӀумангахьа вай куьйга кӀел доцуш долу хӀуманаш дуйла хаа дезаш ду вайна, вай нислур доцучу хӀуманаш дуйла хаа дезаш ду вайна, цундела сага и син, вай и кхетам сема латтабар бохуш дерг, хьо мархи баттахьа, къаьстина Ӏибадат тӀехь хила иза, ша лелар тӀехь хила иза, кхидолу хӀуманна тӀехь оьгӀаз ца эхь хьажаргахь хила иза, кхечу агӀор хьо оцу хьоланга оцу кеппара нисвала везаш ву иза, АллахӀ Дала оцу кеппара нисдала хьекъал, хӀунар, ийман лойла вайн массарна. Цул совнаха бусурба сагана вайна боккха хаа ма бу, алхьамдулиллахӀ, вайна хуьлуш болу муьлхха а цатаман, тухпа ма ду иза, хьуна хуьлуш болу цатаман хьо собаре хилахьа, АллахӀ Дала хьуна дика яздеш ду бохуш хилчахьа, мел доккха хӀума ду иза, вай ойла йичахьа, тахана бусурба нахана АллахӀ Дала дина дика ду иза. Хьуна хила болуш болу цатаман хьуна дика, хьо собаре хуьлу, хьо цунах чекхвалахьа, хьуна цунах дика яздеш ду бохуш хилчахьа, алхьамдулиллахӀ, вай массо а агӀора, массо а агӀора дика ду-кх вайн, ма хастам бу оцу АллахӀана. АллахӀ Дала хӀокху мархи баттахь вай АллахӀ Дала Ӏибадат тӀехь совдохийла, шен кхераргахь совдохийла, АллахӀ Дала ийманехь совдохийла вай, АллахӀ Дала оцу шен китаб довза а гӀерташ, и хьехо а гӀерташ, шен динехь долуш долу хьадис хила иза, аят хила иза, довза а гӀерташ, юха-юха хьехадан а гӀертачарех дойла вай. АллахӀ Дала вай ийманаш тодойла, Ӏибадат тӀехь совдойла, гӀиллакх тӀехь совдойла, иштта чекхдовлар лойла вайна мархи баттахь тӀебогӀуш болу. АллахӀ Дала ша реза волчу тӀехь нисдойла вай. أقول قولي.